Mau pergi kagak lu? Mau pulang kagak lu? Pulang kemana? Pulang kagak lu? Gua nggak. Ini rumah gua. Kenapa gua suruh pulang? Lu mau pulang kagak? Pulang kemana? Ini rumah gua. Berangan banget lu. Ini rumah manusia. Suri lanjut njot kali. Burung nuri, burung perkutut. Bunga dini kebangetan kentut. Dayang disayang. Aduh, punya bini kagak ada sopan sekali sama laki, kagak ngurusin sekali. Cara kita laki lagi di kebun dibawain apa kayak kemari. Anak perawan udah gede banget, kagak ada sekali pikirannya. Bantuin emaknya kek, bantuin bapaknya kek. Dasar banget dah. Hai Dedi. Nama gue bukan Dedi. Ih, Dedi itu Baba. Ketimbang makan sagon aja udah ngerubah manggil bapaknya pakai Dedi. Gua apaan? Minum. Makhluk mana? Kan lagi nginep Dedi di villa. Villa siapa? Villa kita lah. Itu cuma kita punya gubuk doang lagi villa. Terus sono. Tuh, coba bayangin anak sekarang mah manggil Dedi, emak nginep di villa. Villa siapa? Sini deh aku bilangin. Kenapa? Teman-teman aku pengen hangout ke sini Dedi. Lu ngomong apaan lagi? Gua nggak ngerti, yang segala ngeset gua nggak ngerti apaan. Hangout. Ya apaan itu? Main ke sini main. Lu main-main aja jangan pakai nyingsot. Lu main kalau mau main. Bawa mancing. Mancing di mana? Lah mancing di kolam renang. Lah di mana? Ya di sawah sono. Lu mancing. Diam-diam sini. Yaudah hati-hati Dedi. Lama amat sini ya. Halo gengs, gitu lah. Gue di tempat hangout nih. Lama banget sih. Hai gengs. Apa kabar, Bre? Sini lah duduk. Yuk kita mulai aja. Ayo. Ampar-ampar pisang, pisangku belum matang, matang sebiji. Bini mah jadi bini. Udah bertahun-tahun anak udah perawan, cara kita kalau mau kemana-mana ngomong. Mau nginep ngomong, mau kemana ngomong. Laki jadi kagak kebingungan. Ini gua ke kebun nggak apa, kagak dia yang ngurusin. Dasar. Bocah pada kemana sih? Tahu, babanya gua. Ya gila, bocah begitu banget. Lu jalan apa? Pan, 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 pan. Ada yang mancing. Ya, terus, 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 terus. Lempar ya, lempar. Iya, lempar, lempar. Ah, gila. Siapa sih lagi ya? Buju buset, siapa sih? Sekali lagi, sekali lagi, sekali lagi. Kurang ajar banget lu. Melat lu. La ilaha illallah. Kabur, Bang. Godain orang tua lu, kurang ajar banget lu. Awas lu balik lagi, awas lu ya, lu balik lagi, awas lu. Gua bagel lu. Jalan jangkalan banget. Assalamualaikum. Lu kagak Jumatan. Ntar. Tuh. Hai. Ah, udah. Ya gua pulang ah. Lapar gua. Aduh, perut gua sakit. Aduh. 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 Masak sebiji diurung balik. Jadi lu apa? Dedi ngapa Dedi? Emang Dedi lu dari mana, Nap? Mancing. Mancing di mana? Rawa Poncol. Rawa Poncol kan angker. Aduh. Aduh. Lu bapak lu kenapa? Aduh, jangan nanya lu. Ketemplokan. Jangan nanya lu, jangan nanya lu, jangan nanya lu, jangan nanya lu, jangan nanya lu. Jangan nanya lu. Kalau ketemplokan mah harus dicembur itu. Cemburu. Enak aja lu. Siapa? Ada yang bisa ngobatin. Mantep cuman bayarannya. Ya udah dah nggak apa-apa, aku kemari. Ah, nggak apa-apa nih. Iya. Ya udah kok kita panggil ya. Ya udah, lu jaga bapak lu. Dedi, dimulai Dedi. Aduh. Bang. Kenapa? Mau kemana? Gua lagi ada urusan. Bang Bahir kesurupan, Bang. Siapa? Bahir kesurupan. Bahir kesurupan? Iya. Lah Bahir kesurupan lu mau kemana? Saya mau nyari dukun. Mau nyari dukun? Iya. Ah. Abang aja di dukunnya. Maksud lu? Gue jadi dukun, bakal ngobatin si Bahir? Iya, abang jadi dukunnya. Ini kan ada duitnya, Bang. Oh, jadi dibayar? Ntar kalau dibayar, taruh dua sama gua. Oh, jadi kalau dibayar gitu kita bagi dua? Iya. Lu mau urusan apa aja lu obekin sih? Zaman sekarang, Bang. Duit apa juga, kalau jadi duit kita duitin dah udah. Oh, jadi sekarang nih gue jadi dukun, bakal ngobatin si Bahir? Iya. Abang ganti kostum dah. Kita ke sono sekarang. Ya, ayo dah kalau gitu, Mak. Ayo dah. Ayo dah ke sono dah. Lama amat sih ya. Deh, Awi keburu ini tadi. Si Pak. Lah ayo. Lah, abang nih. Gimana sih? Mantap. Ayo dah. Ayo. Ayo, ayo, ayo. Pantas gua. Ayo dah. Kita ke Bahir. Siap. Tunggu ya Dedi ya. Iya. Kesurupan. Iya. Buang air. Oh. Wah. Ini rada keras juga. nih. Tenang aja, Neng. Tenang aja, Neng. Iya, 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 iya. Mau pergi kagak lu? Mau pulang kagak lu? Pulang kemana? Pulang kagak lu? Gua nggak. Ini rumah gua. Kenapa gua suruh pulang? Lu mau pulang kagak? Pulang kemana? Ini rumah gua. Sembarangan banget lu. Ini rumah manusia. Sembarangan banget lu. Mau pulang kemana? Mau pulang kagak? Aduh sakit, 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 sakit. Sakit. Pulang kagak deh? Sakit. Gua pencet terus nih. Sakit, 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 sakit. Sakit, sakit, sakit. Mau pulang? Pulang. Aduh, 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 aduh. Pulang nggak? Pulang nggak? Iya. Pulang. Iya, gua pulang. Aduh. Pulang makanya. Pulang dia. Dedi kenapa, Pak? Wah. Ini ketemplok anak bangetan parah ini. 3 jin yang megang dia. Dah, pulang ya, pulang ya. Sembuh. Sekarang udah keluar semua. Udah selesai. Jinnya, iya. Sekarang gimana, Neng? Masalah biasa. Nanti ditransfer deh sama Mami. Oh, sama Mami. Ya udah dah kalau begitu. Ditransfer duitnya. Iya. Baru transfer. Ya udah begitu, Bang. Nah, Ya udah dah. Saya langsung pamit ya. Iya. Udah sembuh nggak apa-apa, Pak. Udah keluar semua jinnya. Ya. Jagain ya. Mbak lo. Oh. Dedi. Ah, itu siapa tadi, Nap? Bang Agus. Sama siapa aja? Dukun. Gua nggak ngapa-ngapa dibawain dukun. Lantaran perut gue ini kosong dari pagi belum makan. Dasar dukun geblek lu. Roll. Action. Dedi. Itu siapa sih tadi di? Cut dulu dah, cut. Susah ini. Oh lo, jadud. Bocah pada kemana sih? Pada hilang ini. Wah, emang bebannya gua. Gua gak tak tolong makan tangan. Dedi. Itu siapa sih tadi di? Lo poncol. Lo poncol kan angker. Oh.